Muito, muito, muito bom dia. Nhos aproveita es oportunidadi li. Gosi é só ora di riflekson. Pamodi ki é só diáspora ki ta faze vídeo? Diáspora di Cabo Verde, N ta faze nhos un pergunta simples. Pamodi ki é só nos di diáspora ki ta faze vídeo? Na Cabo Verde es ta faze vídeo só favor a governante. Vídeo kontra governante ka ta fazedu. É un pergunta muito simples diáspora. Nhos konpartilha es live li. Pamodi ki é só imigranti ki ta faze vídeo ki sta na diáspora? Pergunta sta li klaru. Covid 19 dja paranu di voa pa Stadus Unidus di Amérika pa Amérika sen toma midida gravi. Dispos ki algen morti dja omenta. Morti dja omenta di Covid 19, ospital dja intxi di. Ospital dja intxi di algen. Son algen ki ta trabadja ta faze rabulisu. Ma nu debe rispeta se rabulisu. Nhos obi live, ka nhos priokupa. I avion nu ka tene, transporti nu ka tene, agua nu ka tene, trabadju nu ka tene. I uau! Tururismu, tururismu, tururismu Na Cabo Verde, bomba dja podu suspeita na aeroportu. Nhos ba ta odja. Kampanha podu algen na rua. Ave Maria. Kampanha podu algen na rua. They gonna call, es ta txoma mos di atenson ki sa ta faze un trabadju sen nisisidadi di faze tudu kel rebulisu la. Ta kebra mesa. I kuze ki sa kontise? Dja Poi povu na rua pa djunta pa covid aumenta pa covid aumenta Nhos odja un situason Nhos obi mas un rabulisu branku Nhos obi I é konplikadu ma nhos ba ta obi nhos foka na live pamodi kada ken ku se dodis Kel-li di nha skóla ki sa ta trabadjadu ki mos kel-li kebra mésa kel-li ka sabe ruma mésa Se koba txon ka sabe modi Nhos obi li I Covid 19 omenta Podu algen na rua Alex Sabe sta prezu na Kabu Verdi Omi más prokuradu du mundu Nhos odja un situason ki país sa ta bai Nhos sabe ki vasina mata algen na São Nicolau Es sa ta fla ki nau Família sta tudu ku medu Ningen ka ta faze vídiu Pamodi ki algen na Kabu Verdi ka ta faze vídiu? Será ki es ka gosta di vida? Es ta faze vídiu sô favor governanti Es ka pode faze vídiu pamodi? Na kanpanha tudu sai na rua ta grita pa manifestason di mininu ki dizaparese ka ten, pa violason di mininu ka ten, pa mizeria ka ten, ka ta es ka kre trabadja, es es kre festa tomara Deus povu di na Kabu Verdi tomara Deus bu faze es kanpanha 365 dia di janeru a fin di anu, fin di anu ku festa ku tudu nton nos imigranti anos é uniku ki sta sobriu kapaz di muda Kabu Verdi. Mas inda dentu di imigrason inda nu ta atxa kel virus di governantis ki es tene kes katxorinhu, kes lenbedoris inda na diaspora ki pur isu dja nu blokia xis, nu ta traz moku di pajina. Nos nu ten ki ilimina. Hi. Hey, Al. How you doing? Good. How are you? I'm good, fine. You know, kel é nha, é nha xefi ki ben papia ku mi. Kuzê ki ta kontise inda dentru di, nhos obi li, dentru di diáspora sta katxorinhus ta ben, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos, katxorinhus ta ben, ta ben difende koruptus i aldrabons, vergonhas di imigranti. Tudu imigranti ki ta difende es guvernu, es guvernantis, nho nhos ka divia nen sta na stranjeru, anhos é pa nhos sta na Kabu Verdi, pamodi txeu di nhos ta viveba na mizeria. ka tinha kondisons, ka tinha nada. Diáspora dau tudu kuza, mas bu ka kontuina ta ama bu povu, bu fika pegadu un bes na partidu. I algen sa ta faze vídiu kontra nos ki sa ta faze vídiu. Abo en ves di bu faze vídiu kontra ken ki sa mata algen na Kabu Verdi, bu sa ta ben faze vídiu kontra algen ki sa ta faze vídiu inda ki ta juda Kabu Verdi? N odja un Palerma na Kabu Verdi, un kondutor. Ta faze vídeo, ta fla ken ki sta faze vídeo ka sta manda dinheru. E xa N ka koba-u pa ka fika mal, ma N ten ki koba-l pamodi nos kriolu é brutu. É bu mai ki nu manda, ki nu manda Kabu Verdi. Bakan, Palerma, beston, roston. Imigranti algun dia bandona Kabu Verdi? Imigranti algun dia dexa Kabu Verdi na na mon? Larga, si nu larga Kabu Verdi, purke ku no ta more? Fla Kabu Verdi djenti sta dretu, es ta vivi dretu, es ta kume ben, es ta deta ben, es ta ben bistidu, es ta ben kalsadu, es ta tudu. Nton, ala gosi la go. Ala miséria ta ba entra. Pamodi ki es ka ta faze vídiu kóntra guvernu? Es ta faze vídiu favor a guvernu. Ken ki sta mata-s? É pur isu ki N sta fla nhos, imigranti, é pa nu skese di, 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 di Kabu Verdi. Di Kabu Verdi, ker dizer, ka nu skese di família. Nu skese, nu skese di kel mundu ki es sta ta vive. Nu foka na nos família na Kabu Verdi. Tudu nos nu manda nos família dinheru, Sapatu, sapatu no ka nu manda nada na alfândega, nu manda so dinheru via West Union. Anton ora ku un família ta bai, bu manda dinheru pa da família. Ami, nenhun produtu ka ta Kabu Verdi, nenhun dinheru ka ta bai fora di nha família. Tudu dinheru ki N ta tene, N ta da pa nha família, pa nhas irmon. Si nha primu tene fomi, nhos txoma-m nha primu, nha subrinhu, nha subrinhu. Pa nha subrinhu txoma-m, pamodi N ta manda nhos dinheru. Merka ta danu dinheru em kontekst di idadi, nos tudu tene dinheru na banku gosi li. Pa ningen ka manda nada pa ningen na Kabu Verdi, manda so pa bu familia, bu fidju, bu irmon, bu primu, bu subrinhu i alguns amigus kontadu na dedu ku sabi pamodi é bu amigu ki sa ta sufri ki é pa kuza. Es kuza di ba salva algen na Kabu Verdi, xa pa nhos pa nhos ba tra algen di ospital e pol na rua. Ago bo ki ta fazi papel di guvernu, di INPS, Es ka sta tudu ta difendi kuma Kabu Verdi sta dretu? Kela Covid, Merka fitxa frontera, Merka sempre fitxa frontera, Union Europeia tambe, Suíça sa também fitxa, tudu país di Europa, pa vídeo ki nu sa ta fazi, pa tudu notísia ki sa ta kore na mundu, so algen dentru di Kabu Verdi inda ki sta segu, tapadu, ta na ta kredita ki tudu sta maravilha, maravilha na Kabu Verdi. Si Merka dja fazi studu pamodi ninhun si Kabu Verdi sta na kel sentu i tal país ki ka pode viaja pa Merka, nhos ta fla-m ki Kabu Verdi sta dretu? Dja podu bonba, suspeita di bonba na praia, tururismu, Alex sabe, sa ta ben da dor di kabesa na Kabu Verdi. Ami N faze vídiu nhos ka sa ta obi. Si un dia nhos obi pamó un kau spludidu, nhos ta fla sin, nhos ka nhos skese kuzê ki N sta fla nhos. Si un dia nhos obi kontise algun dizastri gravi, nhos ta ben, já é tardi, já ka já ka ten soluson. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos, anos nu sta ta faze vídiu pa ka kontise. Anos nu sta ta pâpia antis di kontise. Nos nu sta ta preokupa pa antis di kontise, pa nu odja modi ki nu ta bai. Má povu di Kabu Verdi inda sta déntu di lumi, es ka sta ta xinti. Anos ku ki sta fora. Imajina, mi na Mérka N ka sta deta noti pamodi Kabu Verdi. Algen na Kabu Verdi ta kume, ta bebe, ta putega, ta parodia, ta sta na fésta. Ta sta sima es fla sabi Kabu Verdi sta sabi tudu algen sta sabi so festa anos li na pais dizenvolvidu ha ta priokupa ta mata kabesa ku povu di Kabu Verdi algen sta fla es mo larga Kabu Verdi na mo mo ki N ta larga Kabu Verdi na mo ami si di la ki N ben ami bu kre pa N ba pega Xina na mo o pa N ba pega Japon na mo ago ten mas un kuza algen fla si Alex abo é pa toma pasaporti di Kabu Verdi di ka ten ningen na Kabu Verdi ka ten é, é un grasa di Deus ki N ten di nase na Kabu Verdi ka ten nun lei na mundu ki ta tra un pai kel-li kes ignoranti ka ten ka ten Trump ka ten Biden ki ta tra un fidju merkanu ki nase na Merka pa toma-l pasaporti ka ten nun país na mundu ki ta toma se fidju nativu ki nase la naturalidadi ki nase la ki biku la ki se mai di la se pai di la ki nase la pa bu toma-l pasaporti. Bu sabe kel-li é inposível. Na undi ki el ta bai? Bu ta manda-l pa lua? É pa undi? A non ser si mi ki krê pega pasaporti, N ratxa, N fla N ka krê Kabu Verdi más. Agora, kel-li ki é pa nhos odja mentalidadi di fanátikus. É sin ki Kabu Verdi sta. Kabu Verdi si ki sta. Sta na, es fla, es sta sabi, es sta ben stadu. Bo noiti, bo tardi, bon dia. Deus ku nos, Deus konpanha kada un di nos. Thank you. Thank you nhos konpartilha un reflekson. Ok, thank you, thank you.